chatboti loomine. Nüüd kindlasti olete käinud mingi lehe peal, kus chatbot on olemas, kasutanud seda potentsiaalselt ja pettunud, et see robot on jube tüütu. Kas keegi on kasutanud mingit chatboti, mis on väga positiivselt üllatanud? Võib chatis öelda, siis ma tean. Kas meie osalejate seas on kedagi, kes on väga positiivselt üllatunud chatboti sellest? Või enamus on selline, on ja nagu no ma ei tea, eelistan ikka inimest. Selge, ei, Aarelt. Okei, no tundub, jah, võib-olla siis ei ole trehvanud veel head chatboti. Aga neid on tõesti vähe. Nüüd, mis teeb ühe chatboti heaks, on see, et tal ongi väga spetsiifiline ülesanne. Näiteks, kui me mõtleme, et meie tootesortiment on väga lai, kujutame ette näiteks autovaruosad. Meil on automark, eks ju, meil on automudel, siis meil on aasta ja siis meil on võib-olla mingi mudeli spetsifikatsioon veel. Ehk väga palju erinevaid filtreid ja samas sellele ühele automudelile võib sul olla 200 varuosa pluss. Ehk et kui mina nüüd tahan oma garaažis näiteks mingit autot putitada või korda teha, aga mul on vaja seda ühte ainult mingit vooliku juppi näiteks või mingisugust klemmi. Ja kuidas ma selle nüüd leian? Ma ei oska seda klemmi otsida, ma ei tea, mis selle klemmi nimigi on. Siis ma lähen sinna autovaruosa poodi, vaatan, seal on chatbot, ütlen, mina olen sinu varuosa robot, aitan sul leida õige varuosa. Ja siis kirjutad, mul on see automark, see aasta, see, mul on vaja ühte klemmi, mis kinnitaks ilmselt selle vooliku sinna või mis iganes, eks ju. Mingi, mul on umbkaudne idee, kuhu see peab minema ja ütlen, aita mul leida see varuosa. Siis ta ütleb mulle, siin poes on need 3 ilmselt sobiksid ja siis ma saan need ette ja kui ma endiselt kõhklen, siis ma saan küsida inimese käest üle, oled sa kindel, et need sobivad? Aga väga suure tõenäosusega, kas seal poes on see toode või seda ei ole seal. Ja robot aitab mul säästa oluliselt aega nii-öelda sirvimisest ja hakkan seal otsima, et okei, nii vaatan oma automudeli välja, siis vaatan, otsin seda, kõik asjad on ju mingi, okei, ma ei ole kindel, nüüd ma pean kerima siin võib-olla 100 varuosaliselt kruttima ekraani peal. Et selles mõttes ta säästab. Nüüd, kui me mõtleme, et meil on ainult 2 toodet näiteks lehe peal ja me teeme chatboti, et vastata inimeste küsimustele, korduma kippuvad küsimused. No, seda on juba oluliselt raskem teha, sest need küsimused tihti ei ole samasugused. Üks inimene võib sama küsimust küsida 5 eri moodi. Ja kui keegi on kunagi neid chatbote ehitanud, siis see telgitagune on sisuliselt selline, et kui see chatbot käivitub, siis seal on küsimus, kui küsitakse või sisestatakse nii-öelda sinna teksti välja mingi lause või sõna, mis sisaldab, ja sa pead ise käsitsi ette andma, kui sisaldab seda, siis vasta nii. Aga mis teeb chatboti heaks, ongi see, et seal taga ongi meeletu eeltöö. Nüüd sa saad seda lihtsustada näiteks autovaruosa näitel, kui sisaldab automark see, siis võimalikud variandid on kitsamad, kui sisaldab lisaks automargile veel seda, siis see filter lähebki hästi kitsaks ja võimalikke variante ongi võib-olla ainult 1. Ja siis ta annabki, see on see, mis ta ilmselt on vaja. Nüüd, kui see on avatud küsimus, et seal ei ole nagu võimalik filtreerida kitsamaks, vaid just iga sisestatud sõnaga läheb hoopis laiemaks võimalik variant, siis tihti juhtub see, et chatbot muutubki kasutuks. Siis ta hakkab keerutama, hakkab aega raiskama, ta ei saa võib-olla nii hästi aru, mida talt küsitakse, sest see sisend on kehv. Sest see, kes chatboti lõi, tegi selle liiga lihtsasti või laisasti või polnud lihtsalt aega või talle maksti liiga vähe. Et üks nendest variantidest, et siis see sisend on puudulik, et teenindada seda küsimuste voogu, mis tuleb. Ja nii ongi chatbot pettumust valmistanud. Ja esimene asi, mis on, et okei, robot, nii, ma tahan inimesega rääkida, ütleb enamus inimesi sinna kohe. Et kui head chatbot ehitada, siis ta võtabki palju aega. Nüüd, küsimus seisab selles, et kui ma hakkan ehitama, kas mul on vaja seda sel määral ja kas ta on väärt seda ajainvesteeringut. Võib-olla, ei pruugi olla. Minu küsimus selle teema kohta on see, et kuidas ära määrata seda, et kas pigem oleks mõistlikum lihtsalt veebilehele panna korduma kippuvate küsimuste koht
või hakata seda chatbot'i ehitama? Ma ütleks pigem panna see KKK sektsioon. Sest miks ta hea on see, et teised AI robotid, mis lehe peal käivad, korjavad need ka veel üles. Ehk ta on nagu rohkem plusse kui miinuseid. Ja inimene, tihti kui me lehel käime, me seda KKK sektsiooni väga tihti ei kliki. Kui on just mingi põletav küsimus, siis me otsime tõenäoliselt see vastus seal on. Kui ei ole, siis me lihtsalt võtame ühendust ettevõttega või lähme lihtsalt minema, anname alla. Aga robotid korjavad selle info kodulehelt üles, seda boostib SEO positsiooni, leht tuleb kõrgemal välja, AI soovitab, et see KKK sektsioon pigem on hea. Chatboti telgitagust AI ise naljalt üles ei korja, et see on algoritm lihtsalt, kui siis see ja nii või naa kasutab juba mingit AI baasil tõlgendamist ja kirjutamist seal sees. Okei, cool. Nüüd üks hea keskkond, kui tahate chatboti luua, leiate, et teil oleks väga kasulik. Ta võib olla hea, ta ei pruugi, et ta tahab tõsiselt läbimõtlemist ja kui te olete otsustanud ehitada, siis te peate investeerima seda aega, et teha nii põhjalikuks kui võimalik. Et siin mingit lihtsat teed ei ole, lihtsalt asjad on kõik ära tehtud, kui tahate turul eristuda millegi poolest ja olla millegi poolest silmapaistev, teha meeldejäävat kliendi kogemust, siis te peate tegema raskeid asju ja chatboti ehitamine on raske asi. Ja ta nõuab kliendi tundmist, ta nõuab küsimuste tundmist, vastuste tundmist, kuidas vastata lühidalt, et see, kellele vastatakse, vaatab, et 30 sõna vastust on nagu nope, seda ma küll ei loe, läheb ära. Et ta peab olema õigesti esitatud ka veel. Nüüd, kui robot on loodud, siis näiteks Synflow sees te saate lihtsalt jupi koodi ja see jupp koodi läheb lehe peale. Siis testite, küsite igasuguseid tarkasid ja rumalaid küsimusi, vaatate, mismoodi robot reageerib. Kui sobib, siis publish ja tehtud. On teil küsimusi juhuslikult? Seni kuni küsimused laekuvad, ma küsiksin veel, et kui ma olengi alustav või just alustanud ettevõtja, mul võib-olla ei ole kõige rohkem raha või aega investeerida sinna, siis kas sinna üldse tasuks investeerida aega ja raha või see on pigem juba suurtemate arenenumate ettevõtete puhul see chatboti loomine? Ma ütleks, et isegi ei sõltu suurusest nii väga. Kui on teada, miks inimesed lehelt ära kaovad, kas see on see, et nad ei leia õiget infot, seal ei olegi võib-olla õiget infot või õige info leidmine on liiga raske. Ehk neil saab see energiaühik otsa, mis igal inimesel on, kui ta kodulehele maandub, et iga tegevus võtab ühe ühiku maha. Kui need otsa saavad, siis leht väsitab ära ja inimene annab alla. Nüüd chatboti loomise otsus peaks tulenema sellest. 1. Millise probleemi see chatbot lahendab? Kas ta võtab minult töömahtu vähemaks? Kas ta hoiab rohkem õigeid inimesi kodulehe peal? Kas ta pöörab suurem osa liiklusest kliendiks? Kui ta ühte neist 3 teeb ja see investeeritud aeg või raha tasub ära, vahet pole, kui suur ettevõte on, siis on nagu pointi asjal. Aga kui ta võtab meilt 100 tundi ja toob võib-olla 1 kliendi aastas, siis sõltub kliendi elu ja väärtusest. No aga see siis tähendab seda, et me saamegi teada, kas see töötab või mitte, kui see on meil tehtud. No eks seal üks teooria ongi, et kui ei mingeid andmeid enne ei ole, eks ma ei tea. Ma ei ole näinud vähemalt, et keegi oleks ehku peale selle kasumlikuks pööranud. See ei tähenda, et keegi ei saaks seda teha. Võib vabalt juhtuda, et saab. Aga ma ütleks, et enne kui hakata ehitama, püüda vähemalt korjata neid andmeid. Et kui neid andmeid tõesti ei ole, ma ei tea. Ütleme, mul pole aimugi, mul on vaja klientideks teha, ma tunnen, et koduleht kaotab hoopis inimesi, ma teen äkki chatboti igaks juhuks, sest ma arvan, et see on hea. Siis enne kui ma hakkan tegema, pange need mõõdikud lehele, Tag Manager, Google Analytics, kas inimesed päriselt pööravad lehe peal ringi, pange kas või Hotjar lehe peale. Oota, ma kirjutan siia chati teile, selle tööriista. Näe. Niimoodi. Hotjar on selle nimi. Tasuta tööriist. Mis ta teeb? Salvestab kodulehe kasutamist. Ehk siis te saate pildi ette, siis ma tõesti ei tea, kas inimesed kaovad ära. Salvestused, vaatan neid salvestusi. Kas pööratakse ringi, kas otsitakse mingit infot või on mul äkki üldse vale liiklus lehel. Ma eeldan, et leht pöörab inimesi ära, aga tegelikult ma suunasin üldse valed inimesed lehe peale. Parandan inimeste kvaliteeti või liikluse kvaliteeti ja kõik laheneb iseenesest ja chatbot ei olegi vaja. Et ma ei soovita pea ees sisse hüpata, sest ta tõesti on ajamahukas, et teha hästi.
ja pigem mitte, kui helistatakse ka kuskilt, tere, me teeme chatbot'e, tahate osta. Noh, pigem olla natuke skeptiline, ainult siis tellida, kui päriselt ma tean, et mul on vaja ja ta säästab aega või toob raha. Ja tõesti, et teha hästi, nagu te ise näete chatis, nagu te ise olete kogemuse pealt vaadanud, enamus chatbot'e veel täna ei ole nii lihtsasti tööle pandavad. Et see tuleb pigem analüüsida läbi. Nii. Nüüd klienditeeninduse pool. Ma ütleks, et kõik inimestega suhtlev AI mõttes pigem jätta veel inimeste kätte. AI saab toetada seda ehk personaliseerida, korjata välja mingeid olulisi punkte. Näiteks rääkisite oma pikaajalise kliendiga, ta ütles, et võttis just koera omale ja siis 6 kuud hiljem te saate küsida, kuidas koer sisse elas teie juures. Ehk väga väärtuslik personaliseerimise punkt, annab märku, et näe, see inimene mõtleb minu peale, aga võib-olla teil on näiteks 20 klienti, kõigi kohta on väiksed andmed, teie elu on turbulentne, kõike ei mäleta nagu tahaks, siis AI võib aidata neid olulisi juppe talletada. Nüüd see ei tähenda, et te olete ebasiiras, kasutada AI-d, et justkui nagu mängida, et te mõtlete, vaid pigem see, et te kasutate AI-d sisendina, et oma päris iseloomu välja tuua. Ehk kindlasti ma ei soovita seda nüüd automatiseerida. Pigem vaadata, et kui ma nüüd järgmise kirja talle kirjutan, kas ma saan siin, vaatan, mis tal elus vahepeal toimus ja selle baasilt siis kirjutan autentse kirja. Nii nagu ma päriselt oleksin, kui ma temaga kohtuks. Vaidlustega seotud teemad. Klient ütleb, aga me 2 aastat tagasi rääkisime ju selliselt. Ja siis mõtled, oot, ma küll ei mäleta, mis me rääkisime tegelikult. Et siis AI saab viidata, otsida üles, mis me siis päriselt rääkisime. Ja tuua välja. Ja teil on olemas viited kohe konkreetselt. Näed, Toomas, tead, sa ikka ütlesid nii. Sa ise ei mäleta, näe, siin on see email, mis sa mulle saatsid. Aga arutame, räägime läbi. Et see klienditeeninduse pool ikkagi peab inimese tehtud olema. AI saab lihtsalt lihtsustada seda eeltööd, mis käib sinna kliendi teenindamisse. On see osa loogiline? Et veel ei lase kogu oma klienditeenindustiimi lahti ja ei pane sinna robotit tasemele. Pigem mitte mõistlik. Nüüd, et siduda ära võib-olla see kõik, mis täna läbi käidi suures plaanis, et AI saaks toetada igapäevatöös. Teil on vaja see vundament panna paika. Kes on minu klient? Kuidas ta mind leiab? Mismoodi ta mu lehe peal ringi toimetab, mida ta seal näeb, kas see on temale personaliseeritud, on see temale teema kohane, kuidas oma kliendiprofiil paika panna, teisalt, kuidas uurida välja, mis tooted ma peaks turule viima, mis teenuse ma peaks turule viima, kuidas see mu kliendiprofiiliga ühtib, kui toode on olemas, kui turg on välja valitud, loome selle baasilt esimese hüpoteesi kliendiprofiilina, et meil oleks selline strateegiline andmetele tuginev tegevus. Sest kui meil ei ole sellist nii-öelda määratletud tegevusplaani numbrite ja tegevuste näol, siis me ei saa mitte kunagi ajalooliselt võrrelda mitte midagi. Me ei saa võrrelda 2025 aastat 2024 aastaga ja öelda, miks siis üks aasta oli parem kui teine, sest nad on liiga erinevad. Liiga palju suvalisi asju tehti. Erinevaid inimesi püüti, erinevaid investeeringuid tehti. Keegi mõtles, et see oleks lahe, teeks seda ka, et me ei saa reaalselt öelda, kas me peaks aastal 2026 samamoodi jätkama, midagi muutma, mida me peaks muutma, me ei tea seda. Ja sellepärast on vaja panna paika, keda, mismoodi, milliste sõnumitega, mis raha läheb kuhu, mis tulu me ootame sealt. Kui need on paigas, siis me saame öelda, kvartal 1, nii palju raha sisse, nii palju raha välja, sellised kliendid, tahame neid kliente juurde, teeme väikse muudatuse, kvartal 2, kas töötas, ei töötanud, nüüd me teame, mis muuta, kvartal 3 ja käib selline strateegiline otsustamine kvartalis või 6 või lühemalt. Et see vundament on nii tähtis ja mida rohkem me tulevikku lähme, seda kiiremaks asjad muutuvad, et näete ise ka, kui kiiresti tehisaru asjad valmis teeb. Teeb teile, teeb konkurendile, teeb hiinlasele, kes tahab Eesti turule tulla. Varsti see hiinlane oskab eesti keelt luua sama hästi nagu meie siin, läbi AI. Et selleks, et konkurentsis püsida,
meil ongi vaja tunda klienti, olla efektiivne ja osata teha õigeid strateegilisi otsuseid. Sest üks vale strateegiline otsus võib tähendada aasta aega parandusi. Meie aasta aega parandusi, konkurent läheb 2 aastat teist edasi. Ehk selline, turul püsimine eeldabki head ülevaadet. Nüüd, ainus viis, kuidas me saame teha neid strateegilisi otsuseid, ongi see, et me teame, kas asi täna töötab. Ja kuidas teada, et asi töötab, on andmete pealt. Mis on meie jaoks olulised numbrid, need KPI-d siis, võtmeandmed, päringute arv, kõnede arv, 10 päringust 1 tuleb kliendiks, miks, kas me saaks 10 päringust 2 kliendiks teha, et see juhtuks, peame tegema selliseid tegevusi. Nüüd see teekond peab olema väga selge. Ja ma ütleks, et rahade mõttes ka, me peame teadma, mis üks klient meile sisse toob. Selleks, et me teaksime, palju me oleme nõus tema eest maksma. Kui me ei tea, mis me maksta tahame, maksame suvalisi summasid, mõni kuu on kasumlik, mõni kuu maksame kahjumisse ennast uute klientidega, teenindame liiga kallilt, et kogu see pool oleks väga-väga selge, tulebki see eeltöö õnneks või kahjuks ära teha, et kellel seda eeltööd ei ole, hakake juba vaikselt mõtlema, kuidas ma oma asju teen. Hea harjutus näiteks, mis te võite veel teha, istute maha, kirjutate oma terve päeva tegevusplaani, keskmise päeva paberi peale, poole tunni intervallis, mida ma siis reaalselt teen, olete piinlikult aus, olin Delfis, siis olin 2 tundi, tund aega vaatasin kohvimasinat, mis kõik veel, eks ju, päeva sees toimub. Panete väga konkreetselt kirja, teete märked juurde, mis ettevõttele päriselt raha toob, pärast vaatate, need on need esimesed tegevused, mis ma oma päevas peaks tegemata jätma, mida ma peaks rohkem tegema ja saate hakata juba sealt vaatama, et teha neid tegevusi rohkem, siis mismoodi see tegevus välja näeb. Ja hakata jupp-jupilt arendama. Nii. Ja siin mõned näited siis, kuidas AI abil saab strateegilisi otsuseid teha. Nii. On teil küsimusi juhuslikult? Või on Sebastiani küsimusi? Või... Mis ma tahaks öelda on see, et palju häid praktilisi nippe näiteid oli siin praegu nii alguses kui ka siin keskel ja lõpupoole ka. See 30 minuti üles kirjutama. Ma olen kuulnud, et isegi 15 minuti kaupa seda kirjutada. Ja, võib vabalt. Et veel täpsem olla. Aga nüüd me oleme suht lõppu jõudnud ja kui nüüd see läbi saab, siis mis võiks olla see esimene asi? Mis... Et nüüd, kui lõunasööki minnakse võtma, et siis kohe peale seda, mis nüüd peaks tegema. Jaa, mis see esimene asi on, mis teha vaja? Ma ütleski teha see ajaharjutus, et saada aru, mida ma peaks päevas vähem tegema. Märkama mingeid käitumismustreid, kus aeg kulub, sest kõige kiirem optimeerimine ei ole mitte see, et ma nüüd AI panen midagi tegema, vaid see on see, et te enda igapäevases ajakasutuses hakata aega tagasi võitma. Aja planeerimine lihtsalt. Ja. Kui see on tehtud, siis me teame, kus me aeg kulub, mida peaks rohkem tegema, siis saame vaadata, kuidas AI saab aidata meil seda rohkem teha. Ja sealt hakkab lihtsalt lõng veerema.